Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 6 tarík Marc 2022, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Fua hále cúa muk bóle, bura hále bandor muk, en hoó Rohingya hotár mazé. Toi ónora dase fua hál hóraf óigiyoi, bura hále bandor mukót aiyóre path bandiyóre sodor bodor gorór. Ula bandore Ingilic hotá cíker en hoilé ar uin ham goríbar, decólla ham goríbar ottó asé né? Decólla ham gorá foribó né? Tóile aziyar hotá, aziya Moge beci ítara age giyé buli óre buzer, tara gin tara ariya. Ya óite fare giyé de óibo, warna añára te no dekír, giyé de óibo. Homi loiyóre honóggua manúic purno fura ói no fare, homi loi. Honóggua path wagaira wagaira kiccú fura ói no fare. Aziya uggúa foila motta media mitin goijjé Mog bagiye, AA bagi, beci zoruri, fúnon saicce sinore, fúniyore demagot golon sa, aññí hoçé, añár dec hoçé. Foriyar dec sáro, nizor decóre talac goró. Mog bagiye hoódde, ítara uggúa aziya online dóngza cónlobboi goijjé de héçe, hítara Bormát zudi añárállai, añára saidde zaga yían zudi nai de óile, Kainsu Kaiye hoódde, Progon, íbaye hotá hoibar ejazot asé de eriya. Íbaye hoódde, Bormát zudi añára saidde cis yían, Bormár decót mazé, Bormár sorkaror atót zudi nai de óile, tóile añárar gán añára nize goríyum, nize óusuk goríyum en hoór. Iín óite bilai dóñk. Engoriyóre hoón, itarar nizam mani tákon, hum bhi liya tum bhi do. Tum bhi le lo, baade chhod do. Itara Mog ókkole engori dóñk diyóre hotá hoi faron. Borma ókkole nizam mari tákon. Itara ebbe hoi udda no faro fán gori tákon, yián gom gori. Ajib hotá. Mog bagiye hoódde añára foila motta online meeting gori, dase suini gori de héçe. Zodi se fusár goijjé re ar hoódde Borma itti añára ziyán sair yían zodi añára no faidde óile, Predongsu ur bútotti, tóile añára nize baze óusuk goríbolla buliyóre, añára nize baze goríbolla toiyar gorír ar gorír. Añárattu 60, 70% dase cótkara goijjé óiye. Yar baade hoódde ki, ure tun hoódde íbaye hoódde, ure tun hoódde íbaye hoódde, naingan dhaggaiyó tarare dase, mani duniyaiyó tarare support gorér hísafe. Taráttu duniyair mazeyó baár kule manúic asé de hétalla. Mani ki, doóñr doóñr dec ókkole tarare support gorér, en hoddúa duniyaiyó tuáñrare support gorér hísafe. Háñce de hotoi. Toi ítara hétalla direction hoi faredde. Duniyai ítarare support gorér. Rakkainte e gurufot ULA, AA. E dunuwar matahátor mazé añára dec azad goríyore koumore freedom ekkán dec dibolla sair. Hítara en hoódde híyanor mazé duniyaiyó, duniyair kanunoiyó yían saádde, duniyair manúic freedom óiyore solok. Héen saádde. Hé hísabor uore dase ítara duniyaiye thok héen goredde hétalla, hítara bol goríyore hoi faredde, hone hoódde, ure tu hoódde, tun hoódde, híbaye hoódde. Tóile yían duniyaiye support gorér en hoitó saádde óile, aijjó ejjúa mazé cúkkurbar giyé de eriya Bangladecotti, añára Bangladec loiyóre taalukat goittó sair, ehón bútore bútore taalukat táibo, bazi, hoite fare, ek thiañ dile ar de, ar ek thiañ dile rui de, duniya yián endilla. Te eçé ki musolman, eçé ki mok, eçé ki kiristan, eçé ki folana, eçé ki dasana. Lebas loiyóre, Hoor gaat di diya híba loi maincóre sine de pehcán. Fucár pehcán, duniyar mazé dui dhoilla pehcán asé, uggúa bicí fucá táa foribó, yá uggúa sine, yá noóile ar uggúa tuáñr lebas gom ówa foribó. Gaat mazé hoor gaat diyó de híba qualify ówa foribó. Tóile tuáñre sinibó. Endilla. Toi en hoilé ettiya dile añári de, ar ettiya dile ruidor de zobanar mazé Bangladecor loiyóre taalukat goríbolla saáir en hoódde óile, ítara agolota gorédde, yá fúnai diri maincóre. Endilla ar. Toi ure tu hoódde ki duniyaiye thok hengore tarare hétalla tara himmot gori hoi fare, tara nize ók cók goribore ó koubain. Tara kin tara hókumot bani ham goribo diya hoi fare en. Yián hon hotátti hoódde en hoilé, duniyair, baáror duniyair ziín dec asé, híine koumor freedom saá. Mogore support gorédde no. Tara taijje deki tarare support gorédde, hén taijje mazé ekkán tara fes gori raikké hotare. Mogore support gorédde no. Ze honó ekkán decor modde freedom óiye de óile, manúic zon solafira, ezzonor gat ezzone no bazer, kanun hora, mogor manúic kanunor torofottú kúb subida iín ókkol far, mozbut asé. Endilla dec ókkolore duniyai thíyaye business gore, tijariyot gore, support gore, hén ten gore ruwa. Toi ítara hoódde ki añára yó koumore freedom dito saidde, ULA de, AA dunuwaye koumore Bormatte azad gori añárar koumore añára dase freedom dito saidde. Hétallai, ítara yó freedom óile kúci de hétallai, hé duniyar loi mil hádde hé etebaror uore duniyaiye ítarare support gorer en hoito saidde. So, hóttirani yián ekkán, hoçé giyé roiye akottelon, hoçé roiye funen hoddúa, bouwe de fundor hor uidda gori ak furi zargoi de akottelon larer. Ene oriye dekki, ya oil ne ham, ya yó de asé, emotta, ik hunti hoçé zura diyore hotá yiánore tarar uzu gujje so. To dusra point or maze. ULA AA r bútore rakíyore Rakkain naingen do banaibó de, Arakan naingen tetong goríbo de, tetong goríbo de, Arakan naingen tetong goríbo en hoódde Rakkain naingen no, Arakan naingen. Arakan naingen, naingen do banaibólla buliyore tara de asé kucíc gorer dunuwaye. Tóile tara nuo tolairer maze no zade, yíanolla kissú maincé tarar tío kissú manúic naraz, kissú maincé de asé, yíanolla hotábattára tana sula goredde asé. Nuo tolaire hoódde horainna tolaire honnúa, ziba niki ehón Min Aung Hlaing loiyore sairó dahottí maramari diye fán gorer, nonai gorer. Hé, iín eriya. PDF, CDF, folna dosna, iín beggúnore nam diye de, nuo tolaire buli hoiyore. Mog ókkol nuo tolairer maze no gole. No gole de híanolla kissú maincé tana sula goijje, hoda añára híanot no goliyore, goltam buliyore, añára freedom no faiyó de hían añára dekír de, añárattú tarár loiyore mili zago foribó de, hían dekír de tellai. Añára, añárar gán añára, añárar arekkán naingen do tetong goríbolla, añárar gán añára gorí fariyum de, añárattú himmote dórer, añárattú support asé, añárattú power asé, añára nize baze gorí roi, hétalla buli añára ar zonor matá hátot no farai de. Hé? Yián aijja giya ye hoiló de. Kainsuka. Tóile yar baade te cóta point ot maze de asé, naingere ara hoódde híbaye, Bormar loiyore, naingere ara zodi hotá hoiyore, maramari no goríyore, tara policy goríyore, tara de asé dec loi faribó de, héndilla tarattú foila niyotot accíl, táile yó ba, niyotot accíl, táile yó ba, ítara de asé dec báñgi giyói, ehón military ókkol loiyore, hotá hoiyore, subida iyan gorí no fare de hétalla, ar military r bútore policy edde siyasot buzóinna manúic nai de hétalla, Toi zará híin buzé, ham ín hítarallói gorá foré. Zará siyasot polisi buzé, tarálloi ere ham ín gorá foré de hétolla. Toi decór bútore zottót ehón manúic ín nái, asé de hodún nobuzé de manúic, hítaralloi ere añára hotá hoóiyoré de asé ham yián goríbolla nosai. Alok óibolla, tarálla añárálla de asé, dec sira goríbolla, nekkar nengendo banaibólla, tarálla hotá hoóiyoré nosai. Kiyá hotá hoói saói din manúic de enelli báñgi giyói, dec báñgi giyói, hétolla. 2021 mazé Marecor 11 taríkka ítararé, de asé, Accampa Tamakol buli hoiyóre ceya gorí dil de, tarare hóraf fath buli hoiyóre ceya gorí dil de, de asé, tarare abbar hóraf fath ottí military ye duiyóre gomor fath ot leiccí. Foila hóraf fath hoil de yián borabor hoil, tarare zettót mazé abbar ubar bútor golai faijje saiyor bútore, toi hóraf leká yián haçi félai, abbar gom lekí di, military ye leikké ar foila NLD re lekíte hoiyé, baade no leké, tuáñra age lekó, tuáñrar page or mazé baade añára lekíyum. Toi abar tará leikké ar itará yó leikké, iín gom manúic, itará de asé toleng goríbolla saádde, itará uggúa lana kaiyappoi bonibolla saádde, en hoiyóre gom manúic buli hoiyóre, decóitta lana kaiyappoi buli hoiyóre lekí diyé. Gomor sarangot loi aiccé. Tará yiántu gomor sarangot aníyore, ítararé uzaiyóre dite dite dud dedde, dhorai mori nozaiyógoi. Añáráre sára honodin tará fet bóri bát uddá hái nofaribá Arkanor mazé. Añáráre sára. Añára lab. Toi ar añárar bákai zaibou de híyano nobáippó. Zattú bol asé, sóol óileó dóre larái. Nodehó, sóol hodún ettór biríc guru loi larái dóre de. Goru óileó dóre larái, moc óileó dóre larái. Hítattú ín honó forók noforé, bol táa foré de. Hétolla Ruáingattú bol asé né nái, ín Ruáingaye buzé. Mone hoilé duniyair ókkole íte ímmote pawar bañdí felók goi na. Añáráttu Ruáinga faa foribó, citizen faa foribó, decóitta bana foribó. Yían dile ódde óile añára cinéte duniyai mozin. Ab, no ódde óile aró toratori goríyore itará ceña goijjé de cis yían honó tarár no. Itará hoódde ki añára ar ekkán naingendo tecong goríyum en hoódde, tetong goríyum en hoódde, ín hítarar buddí no yían. Yían buddí hár? Yían uitarár. ICJ ttú háilla binná ki dibó? Genocide karar jari gorí dibó, open gorí dibó. Héndilla 80% lota dóra za. Tóile manúic híine international bábe dec faibó sira gorí. Óite fare héndilla kanune hoikkátte hoikká loi zagói, mogor genocide háde manúic híine añára zeddúr hoói farir, híine ekkán uitar tollua gorí táa noforé. Targín te ekkán kessú goríyore tái fare, duk faiyé de íte yojí fadiyé de yían. Mane, ítar sira sorkar bañdí fare. Zodi sá háilla binná karar diyé de, open yían gorí diyé de óile, statement diyé de óile, genocide goijjé de yían, ICJ ttú. Tóile ítarare foóru dekíba de, ói waki, Min Aung Hlaing e hoibó de, añára zargí ói zaga yíanottí. Zara zara, ó zara zara. Untí karar dibar fóti fóti Min Aung Hlaing e hoibó de, añára zargí ói zaga yíanottí, añára osir aine farir mogore, añára yían zaga eri di félaiyi, tuáñra hókumot bañdó goi. Ebar baijjé holot fara macot. Ebar baijjé holot. Fore buzá zaibó. E hári dánor mazé soil hocer fore, kuñra hocer, kuñt hodún neile. Yar bade buzá zaibó. Baki kucíc goríba deri 20 bosóijja hókumot ówa. 20 bosóijja sorkar udda dottor mazé duniyaittú furai giyói. Daiyore kul no fa. انتظار کا پھل بہت میٹھا ہوتا ہے۔ سفلتا انہی کو ملتا ہے جس نے صبر کیا، جس نے کامیابی کی سیڑھیاں گزر چڑھی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ Facebook ot mazé aró agottí faiba, YouTube ottí baró hóbor. Onora Facebook page ziba asé, Rohingya Action, ANCM TV r Facebook page ibá asé, híbare taratari híbattu saiyó, faida óibo.